igoro ya mang'ana nyagitari igongo saba egavana ya Kisii County mwana ominto Simbarati obogambi nsachinde nkwira ni olense nsachinde kwimukerera igoro osenza chinde kwaba neutral gongo saba omugavana tigali y'abantu banyagitari tigali y'abanyagitari bali bonsi tigali gichinasi abantu baikaranse buna abana abamo tomanye shida ninki so that tuanchera nenga kya abantu abakoraki ngaki abantu abakolega Kisii County nche nabere ngunya goteba kuri omwaka oria liberera liri gusi ndiwena litukoboe kyare bine bintu biwena tabasacha n'abakungu bakogamba baigwanane tigagavana ire libaga abanyagitari bachiche bamotebye honestly tari PR exercise eri okoraba murabaroro babekire bagotenga maite intu tura to bironge du KPMDU tige bintebyo eki neki drama abantu tigabarangeri kubaikaranse baligareranie nyombe yema abasacha n'abakungu abantu bateba ninga ngakitogo kora improvement yekolekana ese county nyagitari abanyagitari bakoma na transfer chiro ovyo abanyagitari kwomana bale maliogo tayo nyagitari abanyagitari kwomana bale gusi charges chibekira abantu bago charge uneki nyinge gava no manya gote noteba ocha orosiri chibesa Kisii County ya collect milioni 180 ekero gotangaza nga Kisii County ya rosiri chibesa oikomanya nga no bwata bakoli emeremo chibesa chinde njiro chikorwese dona chigwene the worker na casual workers chibesa chiro chigwende kwagacha chinyagitari chi level 3 ne chi level 2 ne chi level 4 inki gekogera health sector ya usiengima ekoreka nengete go collapse so njebune senator na aletete committee ya health kurwe senate tugacha gusi mbaso getie report yabo ebinte bye abanyagitari bawo kwana na bye bintu bikolete shida igongo saba gavana tigarangeria ababisa baye arangeria abanyagitari bali their leaders bali genuine aikaranse nabwo bakwane buna abantu abanene buna abantu besigete so that toteme go solve problem ere Kisii. The report yekere bunge 7 days speaker nyole report area evetabled lichikoli gotebanga ebintu biria MCS barete kurusi bago accuse omugaka monda na ibondo bigocha kwa table liga inche ese lichiko nje bono onkorukwa senate prosecutor kiagara ninje ndi representative Kisii County ese amangana abuna gocha goche kiagara nimbwate ese ingo chukorwa na discussions yebuna chikenderete emechando buna ya chagete no mugaka monda na governor Rati na ba MCA na bantu bonsi binde byonzi nje nimbiroje yendo yoka nalo wateba tige report yechali senate turachake debate nimbe kingotebya bana inchi ngikiagendereire discussion binere lichikonga kriro teba nanda mangana yonsi pi ngakiagwenete ko ba handled egento ntagitabantu bamanye ekere kwaletirwa impeachment ese senate gento keli nga neli chiko likobwatikwa anga okoiruko otini egento gekoletuga etogoteba nga the parliamentary committee handle mangana aya igere gento gekorunga kwazae legal outfit igere enudisi enusurichiko nenusiende na berabe nonye siasa ime egente kibuna gekorekana aba senator bono na bwo ko debate I think abana inchi mbache barole ekara aba senator bago present accusation chi aletiro mu wakiri bwe county na bago go chachi akwane binte bago accuse mugaka monda no mugaka monda nere nguchi ali we defend na achakwana mangana manene osamake ali akoro kinga nkie county everete buneiga chisegini chi agikorwanwa a problem ya bere se county nereli na ndenga kiegwene to kokorwa tubwate e committee go chikoba area select committee galia inchege ntuntagite na nde bunu kwaroche no engeli oduol ntutagite to gende committee tigatoga ende plenary tigaba inchi barole nkyo mugaka monda go kwana tigabarole nkie county government na ba MCA ba go kwana so that yaba inchi mbora no batoete libageri bachole boka maitekere kinage ko gambwa na kinanke gambikende mangana achawe tigaturaja kanya mangana ito yunga kiale